24 Ramsungnagat Constitution bisingo khopjak Paglabari Adhesive Village amchaini lukurok tabu haba ongkhotui ongkhlai tongkha bubagrang kokpilaina bagui mo haino kwbangma saratiprata tamo nugjagui tongmani haino tabu 24 Ramsungnagat Constitution ni Paglabari Adhesive Village amchaini bubagrani samung tangkra tipra motha OITF tai TWF rok tabu salbrum brumno salsoyawi bubagrani kokpilai tongo 2023 Bidansabha songmaribo koplai ngnani bagui naitonde choyakari pulen singpatha jora chini koktibin bisingti omang pulino Sini bubagrang koplai khai jeung sakar rahai mangkai abo apun siting bujilangai tabu kai sungrinai abo su biska sar biska coba besar amai mana nih bagai buat nilai bau mosil tibrasanai cino sini kaisa hamkrai fasinai sini bubagrano kaisa kongsuo mono no sungai ni nanggung amun bagai sung tini bubagrani kokno tung pilai tungai uta nana tuh lama ganang ni kamu kai sung tibramokha no di nani tai bono kaham kayoi di sana ni kecil tu tu bubagrang ni lagi mui ko sa ba amma sini bubagrang koplai khai jeung sakar rahai mangkai abo apun siting bujilangai tabu kai sungrinai abo su biska sar biska coba besar amai sini bubagrang koplai khai jeung sakar rahai mangkai abo apun siting bujilangai tabu kai sungrinai abo su biska sar biska coba besar amai